Helo croeso, Mr Mathias sydd fan hyn ac ar hyn o bryd dwi'n hunan ynysu gatre. So dwi'n mynd i wneud y fideo bach hyn i ddangos i chi beth mae angen i chi gwneud. Nawr, beth 'y ni'n mynd i wneud yw brandio personol, sef y logos. Ac ni'n mynd i wneud hwn yn defnyddio canva.com. So, nod y wers fydd creu y brand personol, creu y logo personol, a dyma'r camau bydd angen i ni wneud. So, peth cyntaf yw creu cyfrif gyda canva.com. Yr ail beth fydd y creu y logo. Y trydydd fydd lawrlwytho'r logo mewn fformat addas, ac wedyn defnyddio'r logo mewn cyflwyniad neu gwefan i chi wedi gwneud. So, symudwn ni ymlaen nawr, ac ar y sgrin fan hyn, sawl un o'r rhain gallwch chi enwi. Mae'n ddrwg gyda fi bod yr llun ddim yn arbennig o dda, ond os ni'n edrych trwyddo fan hyn, mae rhai yn eitha adnabyddus. Chi'n gwybod, mae pawb yn gwybod pa un yw hwnna. Eto, mae pawb sydd yn gwybod pwy yw hwnna. Pa cwmni sy'n pia yr logo yna? Nawr, mae rhai nhw llai adnabyddus. Hwn fan hyn. Pwy pia hwnna fyna? Dros y Nadolig, falle byddwch chi'n gwybod beth yw hwn. Beth yw'r logo yma? So mae lot o logos gwahanol gyda ni fan hyn. Ond, dim ond cwmnïau sydd â logos. Mae pobl enwog erbyn hyn nawr yn defnyddio logos ar gyfer brandio ei hun. Nawr, ydych chi'n gwybod, dwi ddim yn gallu gweld yr un hyn ar achos mae fy ngwyneb i yn cuddio hwn. Gai weld os fi'n gallu symud e? Ie. Ydych chi'n gallu enwi y pobl hyn gyda'r logos hyn i gyd? Ie, chi'n gallu siŵr dyfalu os chi wedi tanysgrifio i sianel YouTube Mr Mathias, chi'n siŵr o fod yn gwybod beth yw hwnna fyna, logo'r sianel. Ond ydych chi'n gwybod pwy bia'r logo yma? Neu y logo yma? Neu y logo yma? Cwestiwn arall i chi. Pa un o'r rhain ydy'r odd one out? Mae un o'r rhain yr odd one out. Ateb i ddod. Pa un o'r rhain yw'r odd one out? So, ydych wedi cael digon o amser siŵr o fod. Symud ymlaen, pwy pia'r logos yma? Wel, fi fan hyn. Tiger Woods, a chi'n gallu gweld yr logo ar ei hat. Gareth Bale, mae'n debyg, sy'n pia yr logo yma. A wedyn Roger Federer sy'n pia y logo yma fyna. Ac os chi'n gweld Roger Federer yn chwarae tennis, chi'n gallu gweld y logo yna ar ei het yn aml. Ac mae'n debyg bod y logo Gareth Bale wedi cael ei dylanwadu gyda beth mae fe'n wneud gyda'i fysedd e fyna. So, bus yn wneud y ddau calon. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nawr? Ni'n mynd i fod yn defnyddio meddalwedd neu gwefan o'r enw canva.com. Nawr, taswn ni yn yr ysgol, falle byddwn ni'n defnyddio Photoshop neu falle Fireworks neu falle rhyw meddalwedd arall. Ond achos dwi gytre, dyma un meddalwedd sydd yn gwneud y jobyn yn eitha hawdd i ni. So, beth cyntaf mae angen chi gwneud yn eich porwr we, ysgrifennwch lawr canva.com, neu mae yna cysylltiad yn Google Classroom i chi. Cliciwch hwnna, a wedyn gwasgwch sign up. Nawr, defnyddiwch eich e-bost ysgol chi, os gwelwch yn dda.
So un fi fydd Matthias M17 at hwbcymru.net. Ac ych chi'n creu cyfrif fyna. Falle fyddwn nhw'n anfon e-bost i chi i cadarnhau, ond dyna beth fydd angen i chi wneud. Nawr, beth dwi yn mynd i wneud nawr? Dwi yn mynd i agor fyny canva.com a fyddai'n dangos i chi beth fydd angen i chi wneud. Right, so i ni nôl y fan hyn. Ac cofiwch, mae angen i chi gwasgu sign up. Mae'r bwtwm sign up yn dod a chi'n gwasgu sign up with email. A wedyn chi'n rhoi eich gwybodaeth chi mewn fan hyn. Enw, e-bost ysgol a cyfrinach. Nawr, beth fydden ni'n neud yw defnyddio cyfrinach hwb chi, so wedyn byddwch chi'n gwybod wedyn beth i ddefnyddio amser chi'n logio mewn. Nawr, dwi yn mynd i fynd mewn i hwn nawr, ac wedyn byddai'n nôl gyda chi ar ôl fi logio mewn. Nawr, chi'n gallu gweld dwi mewn yn Canva fan hyn. Nawr, y peth pwysig i gofio i ni defnyddio yr un am ddim. So, os ych chi'n defnyddio yr un am ddim, chi methu defnyddio unrhyw beth yn Canva sydd â coron heb cael talu amdano fe. Ac ni ddim eisiau talu amdano dim byd fan hyn. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i creu, dwi'n gallu clic mlaen fan hyn a clico Create Design, ond beth dwi'n mynd i wneud, mynd lawr fan hyn nawr, a just teipio mewn logo. OK? Ac beth mae hwn yn gwneud, mae'n mynd i rhoi opsiynau i ni. So, chi'n gallu gweld lawr fan hyn, nawr, mae llawer iawn o opsiynau gyda fi fan hyn. So beth gallen ni wneud yw falle mynd lan fan hyn a jyst dewis yr un hyn. Nawr, mae'n cymryd bach o amser i lwytho, wrth gwrs achos mae fe ar we, ond beth dwi'n gallu wneud wedyn yw newid pethau tu fewn i hwn. So mae hwn gyda fi fan hyn, so gallen ni clico fe fan hyn, a gallen ni stretcho fe. O'n i wedi pwysio fe mewn bach o'n i, gallen ni stretcho fe. Ac neud yn fwy. Clico fe fan hyn, a jyst newid hwnna i mm. Gallen ni nawr wneud hwnna yn llai o seis os yn eisiau. So mae hwnna yn 64. Gallen ni symud hwnna wedyn lawr os yn eisiau. Ac y peth sy'n bwysig hefyd, beth gallen ni wneud yw gallen ni newid pob peth fan hyn. Okay? So gallen ni just symud hwnna tamed bach fel hyn. Ac wedyn, beth gallen ni wneud fan hyn ydy rhoi rhyw neges bach lawr fyna hefyd. So, athro beth yw e? Tygach. Jyst rhoi lawr fyna. Nawr, os ni sy'n newid y bell falle rhywbeth, gallen ni symud hwnna mas o ffordd. Gallen ni clicio ar hwn, a gallen ni newid lliw hwnna os o'n eisiau hefyd. So, gallen rhoi'r glas hwnna, neu rhywbeth fwy gole, a wedyn rhoi hwnna nôl lawr i fyna. A dyna ni. Dyna ffordd i ni'n creu logo syml. Nawr, beth gallen ni wneud hefyd yw, os o'n ni eisiau gwneud rhywbeth hollol gwahanol, gallen ni dileu cwbl lot, a gallen ni mynd lan fan hyn, ac gallen ni dewis elements. Nawr, cofiwch, ni'n jyst yn dewis elements sydd am ddim. Mae hwnna'n mynd i costi arian, dwi ddim eisiau dewis hwnna. So mae hwnna am ddim hefyd. So gallen ni jyst symud hwnna lawr i fan hyn. A wedyn gallen ni mynd i ysgrifen. A gallen ni jyst dewis ysgrifen a rhoi'r ysgrifen mewn. OK? Ac chymod, mae hwnna. Mae'n digon da fel logo hefyd. Nawr, beth dwi'n gallu gwneud hefyd yw dwi'n gallu mynd lan i animate a gallen ni jyst dewis rhywbeth a
gallwn ni animeiddio fe os o'n eisiau. Eto, fi methu dewis hwnna achos mae fe'n dangos coron, ond mae digon opsiynau gyda fi fan hyn. Nawr, cam nesaf, beth gallwn ni wneud? Mae angen i ni nawr lawrlwytho hwn. Nawr mae'r dou opsiwn gyda ni. Yr opsiwn cyntaf yw i arbed fel hyn, ac wedyn gwasgu download, a ni ddim eisiau arbed fel fideo. Nawr, taswn ni'n defnyddio hwn fel YouTube neu rhywbeth, fydden ni sef fel fideo, ond ar hyn o bryd, dwi'n mynd safio fe fel naill ai JPEG, JPEG os dwi eisiau fe yn rhywbeth i roed ar bapur, neu os dwi eisiau roed ar cyflwyniad, gallwn ni mynd lawr fan hyn a arbed fel GIF. Okay? Arbed fel GIF. A wedyn dwi'n gwasgu download. Nawr, weithiau, os i chi eisiau arbrofi, gallwch chi falle mynd a duplicate page. So mae dau fersiwn o'r un peth gyda fi nawr, a beth gallwn ni wneud gyda'r ail fersiwn, falle newid yr ysgrifen. Gallwn ni mynd i'r wneud eto, ac newid yr lliw ffont. Chi'n gallu gweld? So fi'n gwneud bach o newidiadau. Beth gallwn ni wneud hefyd ydy gallwn ni wneud y bach yn fwy falle. Ar hwnna lan fan hyn. Tas ni se. Nawr, mae lot o opsiynau gyda ni fan hyn. Nawr, os i chi gwneud fwy nag un, beth mae angen chi wneud wedyn, os ych chi'n lawrlwytho, chi'n mynd i lawrlwytho, chi'n mynd a dewis GIF, ac ein chi dewis pa un i chi eisiau. Nawr, pwysig, lan fan hyn, dyma ble mae fe'n cael yr enw yr gwaith. So, just logo athro ac wedyn, un ni'n gallu yr un dwi'n hoffi fan hyn, ydy'r un cyntaf hyn. Dwi ddim yn dda iawn. A wedyn, lawrlwytho, dewis tudalen 1, dewis fel y GIF, a wedyn gwasgu download. Nawr, mae yn mynd i lawrlwytho i'ch cyfrifiadur chi, mae'n cymryd bach o amser. Os mae pethau fel hyn yn dod lan, jyst caiwch ac mae wedyn yn lawrlwytho i'ch cyfrifiadur. Gallwch chi gwasgu show in folder. Gallu gweld mae fan hyn gyda fi. Ac wedyn, os o'n i eisiau defnyddio fe nawr, gallwn ni jyst mynd mewn i'r cyflwyniad. Mynd mewn i'r cyflwyniad. Dyna ffordd mae'n edrych. Mynd mewn i'r cyflwyniad. Ac wedyn, tudalen newydd. A wedyn gallwn ni just symud fi hynna fan hyn nawr. Mynd i insert, image, upload from computer, ac mae e'n mynd i fod yn y downloads logo athro open. A mae e fan hyn. Nawr, beth fydden ni'n neud wedyn, a os ni'n defnyddio hwn fel brand personol, fydden ni jyst yn rhoi y lawr yn y cornel, a fydden ni'n copio fe, ni'n rhoi e mewn i bob un o rhain. Yeah. Rhoi e mewn i bob un o rhain. Nawr, os dwi yn mynd i present nawr, gallwch chi gweld yr enghraifft. Fi jyst yn symud fi'n lan fan to. Gallwch chi gweld mae fe lawr fan hyn. Mynd fan hyn, gallwch chi gweld, mae hwnna nawr yn rhoi brand personol i fi. So, beth dwi eisiau chi gwneud yw creu yr brand personol chi, rhoi e mewn i'ch cyflwyniadau chi, ac hefyd anfon y copi lan i fi hefyd. OK, diolch yn fawr.